A herito deus ar maner e vo. Lezel a ran taolioù douaroù evit George, ur disglavier evit Janet, arc'hant evit Lors, evit Alma ur maner, ha ket, un dro gouzout. Hag evit echuiñ, ar maner evit Chloé. Kenavo. Chloé, deuit da evañ ur banner evit lidañ da vaner. Ya. O tont emaon. Ah, ya, ya. Me zo laouen evidout. Trugarez. Er maner. Allô? Maman. Herzel a ran ac'hanoc'h. Mais, mais perak Mais... Mais non, mais non. Ah, non. Demat an itron noter er penn all. Ya? Heritet 'peus deus ar maner rak Alma zo er prizon lâret 'neus Chloé.